Me cae bien Vanessa, non saludes. Entós, Oime, el otro día en les fiestas metió y pico al mozo de Tamara. calla, vaya fuina. ¿Sentisteis alguna vez que una persona lle muy fuina o muy juina? Y una palabra que usamos para referirnos a daquien que lle muy arteru, muy mísere, muy malu. En realidad la fuina o juina y un animal nocturno mustélido muy conocido por los pueblos porque suele dejar los gallineros como la Franja de Gaza. Cuidado, no me la confundir con la mustadiella, que es un animal también mustélido muy asemejado a la juina, pero mucho más pequeño. El sonome viene del latín mustela, de ahí que en asturionés tengamos muchas palabras derivadas. Mostandiella, mostandiecha o mostalliella, na cuenca del caudal, mostoliella, na zona de Gordón, muniecha en Tineu o palpaviecha en Chaciana. Mientras que en el dialecto oriental tenemos las formas pilaguapes de remimila o remizmila. Pero volviendo a la fuina, puede ser que me sientes decir juina. De algunos sabréis que en el dialecto oriental la F inicial aspírase, de que se diga jacer y non facer, gelechu y non celechu, y jornu y non forno. Si que así, en el dialecto central, que es el que falo yo, y es muy común que se aspire la F delante de los diptongos ue, ui. Y así muchos decimos juella y non fuella, fuerza y non fuerza, y juina y non fuina. Y mesmo aquí en Purvía tenemos la fonte la fuécara, que viene del latín fodicam, que significaba poza, y que muchos en la parroquia todavía pronuncian como la Fuente la Juécara, compartiendo un nombre con el barrio de La Juécara, en Llangreo. Escribe en los comentarios si tú también conocís otras palabras para la juina o la mustadiella y sígueme en Asturiano para conocer más cosas sobre nuestro palabrero. Calla bien.